ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯁꯂꯥꯏ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯀꯦꯔꯣꯂꯤꯅꯥ ꯈꯥꯏꯗꯦꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯚꯨꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯆꯦꯡ ꯃꯤꯇꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯟꯂꯥꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯤꯡ ꯖꯨꯝꯗꯅ ꯁꯝꯄꯣꯠ ꯈꯣꯏꯅꯅꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯨꯃ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯁꯝꯄꯣꯠ ꯈꯣꯏꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯥ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯅꯣꯡꯖꯨ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯧ ꯎꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯧ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯅꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯂꯧꯔꯣꯛ ꯐꯕꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯐꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯞꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯕꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯒ ꯍꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦꯃꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ꯫ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯒ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯊꯣꯛꯂꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯕꯤꯖꯣꯏ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯗꯤ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗꯨꯕꯨ ꯐꯧꯒ ꯍꯨꯜꯍꯧꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯨꯟꯗ꯭ꯔꯤꯗ, ꯍꯨꯜꯂꯔꯣꯏ, ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯨꯜꯂꯨꯔꯅꯨ꯫ ꯍꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯣ, ꯀꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯥꯎꯔꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯧꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯂꯧ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯗꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯐꯧ ꯀꯣꯠꯇ ꯗꯃꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯃꯥꯏ, ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯐꯧ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯀꯣꯜꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯁꯨ ꯊꯨꯝꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯅꯣꯡ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯃꯥꯏꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯊꯟꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯇꯨ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯥꯅꯔꯛꯂꯦ ꯇꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯦꯡꯒꯣꯡ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯦꯟꯕꯥꯂꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕꯤꯗꯣ ꯃꯉꯛ ꯂꯩꯈꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯜꯂꯨꯔꯗꯕꯅꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯦꯝꯗꯅꯕ꯫ ꯍꯥ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯅꯦ? ꯉꯔꯥꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯍꯧꯗꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯍꯩ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯃꯥꯏ, ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤꯀꯣ꯫ ꯀꯤꯕꯒ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯤꯃꯥꯏꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯁꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯒ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯁꯦ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯀꯨꯝꯗꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯊꯪꯅꯅ ꯁꯝꯄꯣꯠ ꯈꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯄꯨ ꯃꯪꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯇꯥꯔꯛꯇꯅ ꯃꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯈꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯀꯤꯕꯨ ꯀꯤꯅꯦ꯫ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯃꯥꯏꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯃꯥꯏꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯨꯃ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯝꯅꯪꯂꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜꯁꯨ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯌꯥꯎꯅ ꯅꯣꯡ ꯀꯟꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯃꯥꯏꯒꯤ ꯁꯟꯂꯥꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯅ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯊꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯃꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯀꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯣꯠꯊꯔꯒ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯁꯟꯂꯥꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ, ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕ, ꯂꯩꯇꯨꯝꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯡꯁꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯃꯥꯏꯅ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯂꯥꯕ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯊꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯗꯀꯣ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯕꯤꯖꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯕꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯥꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯔꯅꯦ? ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯐꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯗ꯫ ꯃꯥꯅꯤꯗ, ꯆꯐꯨꯅꯤ꯫
Manungsida Sanalupa Mayamaka Yorum than Lumini Soidra Sanalupa Mayama Yob at the day I give peace Nayum Shilaga Ganam to Wandana Yum the Puraga I gin be a Angapuna Yiminurag Garino Hypa Kangdaba Japu Manba Arumba Japuado Nimaina Magi Kudayaduna Yum Silaga Titli Tariba No Marak Aduda Yum Yonanaba Konkap Launa Kanduna Chatkirami Aduga Yum Yobaga Nimaina Thong Thonau Loina Lunsinduna Magi Nupi Angang Singadu Sinduna Japu Adugi Makumadu Hangtoklami Boy Mapabu Japu si Sanamaya Mama Yawi Hybadainia Aduga Sina Karino Lyric Mazamu in a Yaramli Basibo Lyric Sisu Hik Ubada Kiba Mapawemi Ishukundi Shorari in the guitar Paduda idea Line is a puda Sanamaya Mama Hablaga Hadaragli by Kalibugi what Ado Lyric Shibukari Larino Mutalo took the Yanshidana Kana Kangnia Line Luchinduna Tamba Sanalupa Mayamgi Lord Pum Takpa Lyric William Basua Masanupa Atombana Yare Pabasu, what he am doing? Isa Tumbadi, Kolai Kondayam the Pazaramine, ha! No cook to the Shorar in the guitar, but a fusion of Tomo eyebrow, ha! Yare, Angang Siga Mukmana Danele, Adugisaru, Lyric to the Karikari E. Habado, Umti. ID, Pabagamata Toksadi, Aduna Moima Pana, Honam the Pabiro. The son of Patu Mashay, Maningi, Mapa Mama Masakandava. No one but again, Mitaba Power, Isho Langana, Canada the labor sing a dugi, Angang sing a duga, Tinanganuko. Natrabadi, Nasashing Shishu, Karalategana, Mapa I Puga had a glidabni. Ado Mama, Mashigi Lyric may Shidia, Imana poke for the boot, Tinaja Trita. My yeg needed a chick cherangata. Lagi my yeg waiting gani Mapa. Ado Kura, my batul handy. Mayexi, Kanum Ganina Madi, Laigasu, Butgasu, wari Sanabangami Hibani. Kura to Lundu, Mayeshi, Shoidan Kangamgan. Ado, Kura to Lunchi, Mabukti, Kidrabanida. Ado delay to Kolaga, Adum later Harry Bromapa Machanapa to Manamo. Yongna, Kainoko, Madonna Conjasan. Nung the Halagay Yari. Angang siga dumane. Hey, Athouba, Nang Suni. Taxi Kasiam the Yauda Brebunia, Nachindo, Utka Waga Tolagane, Naini Henang. Adomapa, Kura my Batola no it is at Lucy. Lyric to the Iriba Moro Sindo, I am the coming eba. Chalurasi. Athouba, Ibema, Nanauni Pashe, Yumdigima Pantogalam Ganuko. Mashi, not the each other, Angang sing at Inabadania. Masu, Mato Sumtam Lakadori. Hey, Sisila Umama Japusina Kamdoba Makum Dunachino Kumjilaga, Sagay the Tankalam. Hayeng, Naya Bahapasukanani Asumna, Nimaiga, Maginu Pigado, Mabuk Pataba, Amaiba Tolan Gemanata Chatlami. Aduga Lyric to Piduna, Wari Lirami. Nimagi Wari Edutaraga Amaiba Tolando, Mabuk Pataduna, Lyric to Matanda Paraga, Magi Oinanaba, Loto Bahori. Aduga Amaiba Tolhangi Lauda Thuduna, Nimaiga, Magi Nupigado, Amaiba Tolhanna, Senjau Karapiraga, Mayumna Thadokirami. Aduga Lyric Aduna, Amaiba Tolhanna Lohawi. Numidangi Matamni, Amaiba Tolhando, Ngasaigi, Nimaidagi Lohoba Lyric Adu Paiduna, Magi Laisana from Kada Changduna, Lyric Adugi Mayek Sing Adu Pana Navatorami. On home na Supangri to go, Imai Matimanausia. Lagi Aruba, Kanaga the Bamayik Yoba, Sora in the Gi, a cock around the Tadarapa, Lagi Lyric a Shibu, Aina Sian Karapiraga Timada, Lyric a Siang when the Shea didn't hit the Piramagiwan. Upon Mate Manaushidi, Madam Latana, Sora in the Gisigumba, Lagi Lyric a Sea, hit the Tadarapuyabadona. Hoy, I never did, Mate Manaudo, Baba took the Baduda. Aina kari no kina na bawai khara haijin bani adu da moy ni shu kira bra kangdi kari bu kana doino hairaga aingon da piram bagi wani da adu di
ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ, ꯇꯧꯒꯦꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟꯒꯤ ꯏꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯌꯦꯛꯄ ꯃꯃꯥꯏꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯡꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦꯗꯔꯥ? ꯆꯍꯤ 1000 ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯤꯅꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯌꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯍꯟ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ, ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯊꯥꯗꯔꯛꯂꯤꯕ? ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯨꯔꯒ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯂꯥꯏ ꯑꯐꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯀꯜꯂꯤ, ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯥꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯀꯨꯝꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯀꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯅꯞꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ? ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯒ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯅꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯐꯥꯛꯇꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯍꯣꯏ, ꯄꯥꯒꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯩꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯍꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯥꯔꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯄꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯍꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯋꯪ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯃ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯍꯟꯗꯨ ꯀꯤꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯍꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯕꯨꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ, ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯍꯤ 1000 ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯍꯜꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯗꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯍꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ, ꯀꯔꯤꯕꯣ, ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯣꯔꯤꯕ? ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯅꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯍꯟꯕꯨ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯍꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯕꯨꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯈꯨꯜꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯕꯨꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯜꯍꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯗꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯕ ꯈꯣꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ
ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠꯃꯛꯅ ꯎꯔꯛꯄ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ, ꯑꯣꯏꯗ ꯄꯥꯗꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯈꯦꯟꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯊꯪ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯃꯊꯛꯇꯅ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯒ ꯂꯩꯌꯥꯝꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯊꯝꯕꯥꯜ! ꯊꯝꯕꯥꯜ! ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯦ!" ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ, "ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯛꯂꯤꯗꯅ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯄꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯣ ꯄꯤꯔꯒꯦꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯣꯀꯣ." "ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ." ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯋꯥꯔꯧꯅ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯄꯥꯈꯨꯟ ꯁꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ." "ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯂꯧꯅꯝ ꯍꯩꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯋꯥꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯪꯂꯝꯗꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯀꯞꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯩꯄꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯀꯤꯔꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ, "ꯑꯁ, ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯕꯨꯠ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯊꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ." "ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ." "ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯣ? ꯈꯪꯂꯝꯃꯣꯏꯌꯦ, ꯂꯩꯔꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ." "ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯆꯤꯟ ꯀꯟꯕꯤꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯂꯅꯨꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗ ꯐꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ꯫ ꯃꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ." "ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ? ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ, ꯂꯩꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯕꯨꯠ?" "ꯍꯥꯠꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯎꯠ ꯑꯣꯜꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇꯦ, ꯀꯟꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯏꯅ
lai amatana warakpa ngamdadana taibang mi singa punna manaraga waraktuna phaba ngamkhibani adugane nang aigi ichanupa lai ngambasi mapana lai oiba mamana taibang mi oiba lai tangkhai mi tangkhai aduna icha lai ngamba natana butki ningthawasi hatpa ngamloi thambal asingbarane moi mapa singbadine thambal nang aigi icha lai ngamba si isam chamba ichanupa natini ha adudi ai lairei pakta mukhallagi natrabadi lai ningthawdo lai phattaba singki duna lotkhre chenkhre aidana ya launaramlani hai akawba am leiri se masigi thanga se asibagi lanmi amadi asibagi ningthawadu hatpada sijinanaba icha lai ngamada piyuko thangadu icham chamba thangna teko thambal phagani mapa ado amukta ngaibi khu hayeng lana se loirabadi ima ichabu loba lakpiyuko maduda sulaktrabadi aibu phati haibiganuko hoi hoi ai soidan lakani adudi ai chale ko thambal lai ningthau chatkibaga machanupa lai ngambasu sanglai aduga mama thambalda ima yumsida kana laklambage aini imungsida imaga kana amaga wari sanabagi makho taki thambal khangpre khangleduna thangadu hana losili aduga machanupa lai ngambada munna yengduna lei ima hojik laklami bado aibu pokpa ipa natabra oirabadi karigino mana huran badawna tumina laklibasi adugo imana aibu pokpa ipa kanano haibasi hojik phawba nacha aingonda taktaba makai lochindura thamliba sina karigino ima nachage wahangi pakhumsi pirone khayam kuina nachabu wan khige haibano natragana ima nangsu atainu pigumna imagi bungo laingamba isagi wado makha amuk taraklagano hojikti imana ichagi ipa kanano haibado wari liduna takpagi matam ado yaurakle adubune imagi laingamba imagi wari singa se tahdringaida nang imagi wa amadi hana ilam khoko kari karamba wano ima nasada chingnaba leitana hekta takpiyune ima hojik se lairei pakta lai phattaba singna layamda landaduna akanba lana makanna soknari adunani hojik aikhoigi malem asida akhak araw yauna nung churiba ising chawriba braja taduna mi mayam amasu siriba si aduga tamthiraba asiba singi butki ningthawadu chahi lising amagi matungda aikhoigi leibak malemda amuk thoklaktuna aikhoigi khungang da leiriba mioi kiyabu tamthina hatuna asiba sing adubu butki ningthaw adugi lanmi kanna semgatliba male karigumba malem asida leiriba taibang mi sing loina siduna but adugi lanmi oikrabadi malem asida taibang mi ahingba amuk hana uba phangkhraroi aduga layam asibasu phattaba layamga butki ningthawgi asiba lanmi singdana panduna lehuragani ni bungo imadi karamaina mayamasi khanglibano aduga asibagi ningthaw hairiba sibu asingbagi leibrane ima lei asingbagi lei chahi lising amagi mamangda layamga taibang mi singa punsinaduna asibagi ningthaw bud ado larik amada phaduna thamlurabani adubo handaki lairei pakta thokliba lana sida soibadagi larik ado malemda taraktuna karisu khangjadaba lawmi amana khunduna amaiba amada pahanduna butki ningthaw ado kauthokluraba male ado ima masida nacha laingamana kari tawjau haibano ima isana tawgadaba haibabu asibagi ningthaw but ado thiduna isana mai thaduna hatkadabani natrabadi malem asida taibang mi haiba amatta leiraroi maming phawba mutkidawrabani ne ado ima aina bu but adu buthiraga hatpa ngamgadrani karigi ngamloi aigi isa laingamba nangase isam chamba taibang miyoiba nattini isana piklingai chahi ahum mari surakpa kanda chauraba mi kun kunthana phawba thangba ngamdaba nungjaw kaya
isana irai laina paiduna langlibani aduga mi manga tarana konba phawba thungdaba ujaw phawba isana phuktuna sanaribani ni masidagi henba isagi haksangda tawba ngamba angakpa matik mayai mayam amasu yauribani ni imagi laingamba masida sumaram oiraga ima icha chingnung asida mafam asida laktuna leirakhibani adubu ngasidi isana mafam asida lotuna leibagi matam madu loirene adudi ima ngasai imagi imung asida tumina wari sanarema misaga dubu kanano ma aibu pokpo ipara ima shengna amtadi haibiyune ima thambal mapi ira cheladuna mane mahakado ahigi ipuroibani aduga ichagina mapani ni ibungo asumna mama thambalna machalai ngambada hauzik laklalmiba misakado mapani hairami adubu kanano haibadi haidoklamdi maramdi asibagi ningthau adubu mai thaduna hatlaba matam malem asida asibagi lanmi amatta leitraba matam aduda mama thambalna machalai ngambada mapa kanano haiba takani haiduna hairami aduga lai ningthauna piramba matik mayai leiraba thangsang adu laingambada pirami laingambaso mamagi yathang induna asibagi ningthau Bhoot adubu hatpa mayumdagi thangsang adu paiduna thoraklami asibagi lanmi asiba singi Bhoot ningthau hairiba sibo kharaida lotuna leramgani moide ayuk nungthildadi mapan thoktuna lotuna lei hai numidang hek oibagadi mapanda loina amuk thoklakpa numit tadriba phawbadi leibak asigi konungda changduna ningthauga wari hana sanaruragi adubu laingambana konung yoba kandadi konunggi thongakpa rasi yaudaba lanmi manga tarana laingambabu thinglami hai ngaikho nang kanano aikhoi leikase uda laktana napagi namagi nayumdona prapra hekta changselaklibude musa ka sunalini musak sisu laidona kasu fajarine shiri nangi thangla fajaine pamine khuso karai nangi thangse aingon amta piro lanmi aduna laingambagi thang adu munnana batawba dada laingambana oina thang adu satoklaga lanmi adu da pirami adubu laingambana yang na pairiba thang adu lanmi aduna di luman khraduna thangatpa phawba ngamdana thang aduna nallaga tukhirami madu ubada lanmi ataiduna kanna noklaga thang mazaduna nallabako karai se ayamda thangat kise karino ne musigi thang sidi thangtatpudi lairedana lingba phawba ngamdine lanmi amaduna thang ase amta yam thuna lawtho ai sor honba ngamdre haibani ne ataiduna kayam lumge ne shidi aikhoi tarana phawba yamna wana thangali ni shidi laingambana thang adu irai laina tap launa lawraga yara bro ai jangba lanmi sing aduna amu ngaikho nang phanadi kalamba yai adubo ining thau khelembada paw ama hana pidriba phawbudi nang jangbu yakhiroi laingamba bing launa sawi shomdana Bhoot kining thauna aikhoi miyoi base hatna asibagi yamlaba lanmi semgatlaga konung asida landarakna sem saduna leira kana sida changbu yaro ining thaugi ayaba yaudrabadi kaidinaga hera noi hana phukige de hai thongakpa lanmi singadu laingambana damdam launa phutharaklami laingambagi khuphu aduda lanmi singadu khanglakpa ngamdraduna ayoima haina konungda ningthau khelembagi manakta senjinkirami aduga laingambana lanmi singadugi matung inaduna ningthau khelembagi manakta changkirami aduga mu lanmi singaduna ningthaugi manak yobaga laingambagi maramda kaptuna pau tamlingai laingambasu ningthaugi manakta yusilakli dangoira ningthau khelemba harisidi moishina kana no konung asigi phamnaiba singni aduga nupi soinau singsina kana nupi amana oh aikhoi se leibak asigi khwaidagi masak matau phajabi ining thogi jagoi sabi le sabi singni ado
sak phajaba nupa nangbu kanano nang ubada aikhoi loina ngawre haiba Laingambana yamna hainadana hainade handon he inaktagi lapna leyu shakta singsiga leibaga sigi masak matau kwaidagi phajabi jagoi sabi le sabi singni kaidinaga mawa yambi lukhrabi hek maladana Ningthau Khaidem yam sauna hey nupa dang kanano nangi namangda leibaga sigi ningthau ama isau sauna leiriba si una khoirambagi mahutta usinnadaba saraga aigi jagoi sabi singbo mawa yambi lukhrabi malikaidanaga hekta haiba yabra ha phamnaiba ataiduna asuk nungaina jagoi yengnambase mage angobo ngangsina pumthu ek thugaidako iningthau masi pharaga kaisum sangda thambagi mahutta hatokibana phatabra Ningthau Khaidem Lanmi sha nupa si phau makhong makhut pulo mama mapa na waraktaba lammen bani pa se ningthau Khaidem baina munga kaktuna haujiba khatkani Laingambana aise ningthau unaraga wari phajana sanage khalamari thongak paladmi sing aduna khangsaw ekta sawankre aduga masigi ningthau si urubadagi hena amukki hena sawninkre aduna leibak ngaktaba konungda kumhai tawduna nungaina leiba ningthau siga sida leiriba nupi chopa phamnaiba singsiga hojik aina warak chaba taredana aduga ne Lanmi sha noi labda leyuko siling labadi changlakpa yagani Ningthau Khaidem iya asuk yamna mi usitaba Lanmi sha nakhoi kaidori ningthau gi yathangni noidiri ne aina hari base aduni dara phau makhong makhut chena punshir jagoi sabising labna leyu I chongani Laingambana Lanmi singsina aingonda tawja sari si yengune hera matam mangandana kari kanagadoribro hekte puthaba horki butti araibani aikhoi gi mi phattabasini hana warakadabase haiba tawbaga laingamna Lanmi sing adu tap pairaga leitum langbadawna lak langkhirami madu ubada ningthau amadi phamnaiba sing aduna chenba lotpa haunarakle adubu laingamba tana duna amatta lemna thandana phurami laingambagi khupula phuaduda khangba ngamdraduna konung aduda leiriba ningthau yauna nupi pumba laingambagi makhong paiduna khurumduna lale haijarami maduda laingambana sor sangna holaga hojik malem amadi lairei pakta thokliba lana sigi matangda mayam tananaba wari lirami wari sing adu taraga konung aduda leiramba ningthaubu yadaba mabuk phaba laingambana su phubidaba miyoi kharana ngasi laigumlaba ibungo nangna hariba sing adu tha kharagi mamangda su khungang amadagi miyoi amana konungda selaktuna ining thauda haijaramani ha aduga makhadi kedoraba adubo ining thauga moi ataigana nupa adugi wado thajabibagi mahutta tap taba makai phubiraga kaisum sangda langsinduna thamjinkribani aduga konung sida moise jagoi sabi puraktana nungaina leiriba sini sida nate lebag asida khungang kaya gi miyoi kaya mafam marang khangdana mangkhibagi pausu ining thause taribani maduda maraibak nusijaba ining thaugi thawongbu pamjadaba Lanmi korobaga magi khongloi singana ining thaugi wa tadana mangkhriba khungang sing adugi matangda thijinba jatkibadagi Lanmi sing adusu hojik phauba kari matama pau takhidrabani Ningthau Khaidem noi tumina mukta leyune amuk phuge haraklani ne noibo Laingambana amuk saurai kari haiba hera adudi amuk phuthage de hai Laingambana ningthau yauna phamnaiba sing adu amukka paring lenglaga phurami phuba loibaga Laingambana amaiba kauduna mayam adu amuk layeng birami aduga Laingambana kaisum sangda leiriba maral leitana ningthauna phajin punsin lamba miyoi sing adu amuk thadok birami madugi matung konung aduda leiriba mi khudingmakta Laingambana asibagi Lanmi sing adubu matau karamna hatkani amadi moidagi matau karamna nanthokani haiba wa kaya amasu hairami
वासिंग असी हाइबा लोइबगा कोनुंग अदुदगी मरैबाक नुंसीजबा मथौना लैबा लानमी खरा खक खनगतलगा नुमित हेक ताबगा कोनुंगदगी थोखिरमी लाइंगंबना कोनुंगदगी थोखिबगा कोनुंगदा लेहोरिबा मियाम अदुना कोनुंगदुमा मैरा सेमदुना मैना पुंगान गाना थालमी मरमदी मैसिंग अदु उबदा असिबगी लानमीसिंग अदुना चंगमंगमदनबनी सोमदना लाइंगंबना लानमी खरा अदुगा बुटकी निंगथौ अदु कोइथि थिबा हौरक्लमी अदुगा सोमदना अमुक बुटकी निंगथौ अदुना मी हाटलगा मागी लामी सेनबदगी हेंदोक्तना मंगदा फुंजिनख्रबा असिबा कयागी सरु सयांग ओलबा असिबा फावबा मंगदगी कोथोक्तुना लानमी ओइननबा सेमलमी अदुना बुटकी लानमी सिंग अदु मसिंग थिंगमदना यामलमी लाइंगंबना लानमी सिंग नोइगी वाखलदा अशिबगी लानमी सिंग अदु करोमदा लेरमगनी हाइबा खंग्रा इयाम्बा मदुमदी अखोय खंगजदी अदुगा इयाम्बा अशिबगबु अखोयगा लानथेंगनदोरिबसिबु यागदोरिब्रने मोइदी सिरगा लेरबा गाक्तनी अदुना अशिबबु कमाइना अमुक हाटकदोरिबनो लानमी अमना अमु ngashai iyamba laingambana haiba wasing ado nangamata tahudrabro tawi but olaba shiba lanmi sing adugi makok ado kakthat kadabani natraga mai thaduna manghangadabani haina ngai khone noiba aduga aingonda iyamba haina karukaro aise noige yengnarabadi yamna angangi ne लानमी सिंग अदुना अखोइदगी फना अंगांग ओइरबसु लुक्सिंग लेबा थौना लेबदी इयाम्बा लाइंगंबना अदुक्की मतिक हेनख्री अदुना इयाम्बा हाइना कौबसिना अखोइगिदी लाइबक फबनी अदु इयाम्बा अखोइ हजे कैदौसे हाइबनो माइकै करोमदा चटलगा असिबगी लानमी सिंग अदुगा थेंगनगदौरिबनो लाओ अइगी तुंग इनरो लाइंगंबना लानमी सिंग अदु पुदुना चिंग अवांगबा अमदा कारमी अदुगा चिंग अदुगी मतोंदगी कोइना सुम येंगलकपदा लाइंगंबना येंगो लानमी सिंग मखा थंगबा माइके एसिगा अवांग थंगबा माइके एसिगदी खुंगंग अमत्ता मई थाबगी मैंगाल अमत्ता उदे लोइना पुंगमममे अदुगा नोंगपोक नोंगचुप सिमदी मई होबगी मैंगाल खरा लोइना उई मसिना ताकपदी पुकमममलिबा माइके एसि बुट निंगथौदुना खुदुम चनख्रे ताइबंग मी अमत्ता हिंगना लेत्रे ताकपनी अदुगा वामना होजिक असिबा लानमी सिंग असि खजिक खराक्ति ओइररोय लिसिंग मथक्तो ओइरनी लानमी सिंग अदुना हाइरिसिनदी अहिंग मी अखोइदगी असिबा लानमी मसिंगना यामबि हेले हाइबनिने अदुदी यामबा अखोइ हौजिक कैदौगनी हाइबबु करिनो लान थेंगनबा ताबनी अदुगा असिबा लानमी सिंग असि लैबाग असिदगी तुमना मांगहनबा ताबनी नत्रबदी नोइसु अखोइसु मोइगी मखुत्ता थवाई मांगदना अशिबगी लानमी सिंगी मरक्ता यावखिदुना मालेम असिदा लैबा लैबाग कयादा अमुक लंदादुना मालेम असिदगी ताइबंगमी हाइबदो मुत्खिगदौरिबनिने ए कैदौरे नंगना मुकबलिदुना लानमी अमना इयाम्बना हौजिक हारिबसिंग अदुना चुम्बो ओइरबदी मखा थंगबा माइके एसुलदा अइगी खुंगंग अइगी युम अइगी इपा इमा इचिल इना सगै नते मयाम अमा लेहुई अदुबो हौजिकति मोइ लोइना सिरमलनी को याम्बा लानमी अमना अचुम्बनी मरो अदुगा हौजिकति असिबगी लानमी ओइदुना अखोइबु हाटननबा सेम सारमलगनी लाइंगंबना सेम साबा नते हौजिकमक खुंगंगदा चंगदुना मियोइ कया हालमगदोरिबनी अदुना अइ नोइदा वा खरा हाइगे मसी हयेंग नोंग हेक nganbadagi pangthukadabani adudi noi hojikmak konungda halu ai asibagi lanmi sing asigi makhuttagi miyoi kya kanba ngamra yengluki aina haibadu kawgunu ko matam leitrabani lanmi sing aduna ngai kho yamba yamba laingam shidi mitta kuppada mangkibaga chap manarene adusu मागी सगोल असी थनम लगा एखोशु कोनुंगदा हननब तौसी लानमी सिंह अदो लाइंगंबगी याथंग इंदुना कोनुंगदा हनखिरमी अदुगा लाइंगंबना भूतकी निंगथौ अदुगी लानमी सिंह अदो लेरमगनी हाइबा माइकैरोमदा खुंगलै थुना चेलकलमी
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎ ꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯁ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯂꯦꯗꯔꯥ 이야 사루 ꯄꯣꯂꯥꯡꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯧꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯠꯄꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯕꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕ ꯇꯝꯅ ꯌꯨꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯅꯣ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩ ꯇꯝꯅ ꯌꯨꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ 이마ꯒꯤ 시부 मचा ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯖꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯔꯒ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯈꯪꯒꯅꯤ 이마나 비락바 탕상시디 이점점바 탕상나때다나 머시기 탕상시나부 핵 탱다 탱키바다 무싱아시 마이나 마사뿜바 뚱나 짝두나 웃올레다나 아두디 붓노이 누가이게도리도 시요라디 뻥핫다 하라게 이야 붓으시니 끼부가 강부자나띠리 마야 기겟기겟다나 빵시는 진실레이니 ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯅꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯤꯕ ꯈꯪꯒꯅꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯐꯗꯅ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯕꯨ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯩ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯨ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈꯤꯕꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕ ꯕꯨꯠ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅꯁꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯨꯅꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯄꯕꯨꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯐꯩꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧꯒꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯒꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯀꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯔꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯟꯈꯤꯁꯤꯔꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯂꯦꯡꯒꯅꯨꯅꯦ ꯕꯨꯠ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠꯂꯒ ꯈꯨꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦꯅꯦ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯕꯨꯠ ꯈꯔ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯕꯨꯠ ꯂꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯇꯦꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯄꯥꯡꯒꯟ ꯀꯜꯂꯦꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯨꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯁꯨ ꯃꯨꯟꯕ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯨ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯝꯅꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯦꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯣꯡꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯕꯁꯦ
ꯑꯩ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗ ꯀꯩꯅꯣꯃꯗꯤ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯉꯈꯥ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯎꯈꯣꯟꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯟꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯕꯨꯠ ꯈꯔꯗꯤ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯕꯣꯔꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄꯒ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗ ꯀꯤꯔꯝꯕ ꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯕꯨꯠ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯍꯟ ꯎꯍꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯂꯥꯟ ꯍꯩꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯕ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯄ ꯑꯇꯣꯏ ꯑꯀꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯕꯨꯠ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯃꯩꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯒꯅꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯕꯨꯠ ꯉꯥꯛꯇ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯁꯤꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯇ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯖꯔꯒ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯇ ꯁꯤꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯐꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯕꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯕꯤꯗ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯨꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯁꯛꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯏꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯇꯨꯕꯨ ꯃꯥꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏꯅꯦ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯆꯦꯟꯅꯔꯣꯍꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨ ꯕꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯆꯥꯝꯃ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯕꯨꯠ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯔꯝꯕꯅ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ
Somdana laingambana Lanmi chama adu konungda halaktabada laingambaga Lanmi kharaga Lanmi chama adu thiba thoraklami adubo Lanmi chama adu thibadi phanglamde mikup kharagi matungdadi laingambaga magi Lanmi kharagana sumlakpada khul amada lehoba butki yamlaba Lanmi khara duga amuk thengnerami madu hek thengnabaga laingambana panthaba tawduna magi thangsang aduna sattuna but Lanmi singi mathakta chungsinduna lan thengnerami ngaki matungdadi laingambana yamlaba butki Lanmi sing adusu utki mapai oina tumhallami laingambagi angakpa thauna adu ubada laingambaga lakminari Lanmi sing aduna laingambasi taibang miyoi banati laina male masibu kanbina batharakpa taibang migi saklon lawba laini haina khanarami adubo nong amuk ngalakpana laingambaga Lanmi sing aduga konungda amuk halaklami konung hek yobaga ngahak pothanaraba matung laingambana konunggi Lanmi mayam adu kausinduna butki Lanmi singbu ayuk nungthilga thiraga hatnanaba sem saru haina yathangpirami laingambagi wa adu Lanmi sing aduna su harauna yaraduna but hatnanaba afaba khutsu khutlai painaduna konungdagi thoraknaba laingambagi yathangaiduna leirami maduda laingambana yariba makai maipu aduga thengnaba mafamda but sing adu mai thaduna halo hojikti but sing adu yumda changduna marum mayada lotuna loina leiramgani aduna butki Lanmi sing adu thiduna hatpasu laigani tawbatabu numit tadringai noi loina konungda halakadabani ko numit pu takrabadi noi amata hingna halaklaroi but onduna aikhoibu hatpoina lakani aduna numit tadringai konungda loina halakadabani Lanmi sing aduna hoi ningthau aingonda noi iningthau haina kawgunni ai ningthau nateni ado ningthau hairaga khelembadi karaida lekhe maso atai phamnaiba singsu but hatpa chatpa yawgadabani yadrabadi but hatringaida moi hana hatkani ningthau kherembaga phamnaiba sing aduga marum amadagi kanna senthораklaga ibungo laingamba aikoi soidana chachage hatpa tuppagi wadu matadi panbirakan aikoi chatnanaba sem sarurage adu maina maram udana adudi aina hojik haiba sing adu kaudana butki Lanmi sing adu koi thi duna halru chalo laingambana Lanmi mayamado konungdagi thadokhibaga konungda Lanmi khara thanamnaga laingamba mathanta sagol tongduna butki ningthawadu thiba thokhirami asum laingambana butki ningthawadu sum thiduna lakpada ngasidi laingambaga butki ningthawaduga yamlaba Lanmi singa luknung amada thengarami butki ningthawadu ubada laingambana yamna harawraduna but nangdi longnung asida lotuna leiramli boy adudi but utki mapai oina tumnanaba sem sarone ko butki ningthawaduna nokfet tawraga apangba angang nangna ai hatpa lakpa natini aina nang hatki haina mafam asida kaubani ni aduga nangi Lanmi mayamada sunga sidi aigi Lanmi ngakta oirabani ni Masigi but asimade mana taba marol thopoi aduga aigi Lanmi mayamada sunga sidagi magi Lanmi oirani haiba hai but numit tadrabadi mapan thokpa ngamdaba numit ki maishada kiba wakhal yawdaba noina su wajaw ka su ngang sari ai aigi matam manghangero noibu tumna hatuna aigi yumda hannana batawgi but ningthawaduna apangba ngang numit ki lai ma su hojikti lairei bakta mai thiduna aikhoigi phattaba layamgi makhut chanduna leirabani ne thajadraga atiyada hojik numit ubre yang laina phawba hatpa ngamdraba ibu hatkani kaidana adusu taibang mi apang manangna laingamba ipa pakhatna kari haiba hi simbakshu atiyada numit thokdredra adudi aina konungdadi putsing asibu hatna thadokhibada higi Lanmi sing adudi butki ningthawaduna kari tawre ne pa
masak khangdaba angang nangbu nangi lanmi sing adubu aigi asiba lanmi singi makhutagi kanba ngamgadoribra konungda lehoriba nupi angang singdusu nangna kanba ngamgadoribra leibaga sida malema sida leiriba taibang mi sing ase nangna thantana kanba ngamgadoribra aduga nangna lotuna thamliba nangi nama adubusu nangna kanba ngamgadoribra kaidore tumina leirabadi hai apangba nga nangi namado karaida lei haiba ai loina khangini hojik ai gi asibagi lanmi mayam ama nangi ima hatpa chatkrabani aduga konungdasu ai gi lanmi mayam ama chatkrabani ni moi mayam adu hatuna ai gi lanmi masing thingamdana yamlagani maduda nangi namasu yauribani ne laingamba yamna sauna kari haiba aigi ima bu hatpa lanmi chatkre haiba laingamba makya chiktuna yamna sauna magi thangsang adu satorei madu ubada butki ningthau adu khangprek khangi aduga laingambada hi nangna pariba thangsang adu di kanagino karaidagino thangsang adu aina chahi lising amagi mamangda layamga aikhoiga sukna khiba akanba lanaduda aibu ukhrikum tawida hai bhut noida kamaina thina cheigadabna haibsu khangde aduga aina pairiba thangsang ase aigi imana nangbu hatnanaba pirakpa thangsang ni ne ai ningsingdale nangna pairiba thang adu layamgi ningthongna paiba thangsang aduni madugi thang adunani aigi lanmi kya utti mapai oina tumhan khibadu aduga kashuna taba taibang mi nangna matau karamna pairamliba natraga nang lai ningthogi arunba machanu parane mane nang soidana lai ningthogi arunba machanu pa soidana oigani natrabadi nangna matau karamna thangsang adu paigadoribano hayu nang lai ningthogi machanu para aduba hojikti lai amatana taibang mi amatana aibo hatpangamloi masibadi nang khangu hai but adugi wada taraga laingamba mikup khara ungduna magi mapa sibo laira adunara imana ngasi phauba mapa taktribasi haina wakal mayama makhalam aduga mana pairiba thangsang adusu taibang mina painaba ichamcham thangsang nate haina asumna laingamba ungduna leiringai duda budki lanmi singadu laingamba tamna ngangduna sensilai somduna konungdasu yamlabu budki lanmi singaduna landarakduna akan mamonda lang sotnarami aduga maikai amaromdana amu konungdagi thoglakhiba yamlaba lanmi singadusu budki lanmi mayam aduna koisinduna akan malan tawnarami sararen mathaktana phattaba bud break mayamga layamga akan mamonda lan soknari adubu laingamdi atayamata khankidri mama thambalbu hana kannana bahaiduna mafam madudagi chatnaba thorami adubu budki lanmi mayam aduna koisinduna landarakpanina laingamba mafam madudagi thokpa ngamlamde aduna laingambasu bud sing aduga akan mamongda lan thengnarami matamdi sum thengzilakpana budki lanmi di ud onbagi mahutta masing sum yam khalaklami aduga konungdasu lairei pakdasu lanmi mayam adubu bud amadi lai phattaba lanmi singi makhutta maithiduna thawai thagadabagi khitang ngairaba kanda sorarendagi laigi ningthauna laingamda lautharai ipagi bungo laingamba macha masu hatuna leirabadi lana se loiba nairaroi moina su lakchaba sum helaklagani aduna butki ningthawa si oina halo ma sirabadi magi asibagi lanmi singa sesu malema sidagi ut onduna loina mangkhragadabani ipana hairiba sita aduga nangbu poppa palembu kallui bungo laingambana karomdagino lauthoraklibase aduga karino harimlibatana oh ai wakhal tare adudi matam masimang handada butki ningthawasi uina hatlage thai butki ningthawadana adudi apangba angangasi mi sunataba lai sunataba mi tangkhai lai tangkhai oiraba adudi ai
ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯕꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯔꯒꯦ ꯂꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯒ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪꯒ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯨ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯁꯨ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯌꯦꯡꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯒ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯀꯣꯟꯕꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠꯀꯤ ꯃꯄꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯠꯀꯤ ꯃꯄꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠꯁꯤꯃ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯠ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯤ ꯕꯨꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯖꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯜꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗ ꯀꯤꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯕꯨ ꯊꯦꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯗ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯥꯒꯗꯣ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯎꯔꯕ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯒꯠꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯀꯠꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯕꯨꯠꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯂꯨꯔꯕ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯒꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡꯂꯪ ꯂꯪꯅ ꯐꯖꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ